Iya, jadi jangan di sini. Apa gitu? Apa itu? Ada yang di sini. Sama siapa? Sama gitu? Siapa di sini? Sendiri. Woi, Déwa Ratu suba ramé sajan lo, énggal lo. Suba ramé, suba ramé, nyonya nyi uyak nyi penabuh nak orang nyi mengamelan mengenap tak? Sing yang uyak penabuh. Éngkén? Yang uyak ajak Komang. Komang né. Kok Komang Wirato pada. Komang Wirato nyonya uyak nyi panak nak masih tak nak nu cenit tak? Sing uyak nak orin ni beneh-beneh tu, jani udang luyang. Mawak nyi, busannya orin nak ngudiang tu, orin nyi magening. Sing kena peraturan mirip nak ni tu, Puk. Peraturan apa? Kéngkén dia kena gitu. Oh, jani nyidang ke pura kamu yang lupa. Bang, jangan kena-kena nak alit kéngkén. Nah, énggal lo. Énggal ngudiang? Pesu. Ija pesuang ya. Aduh. Nah, coba ni takon dija pesuang ni. Cang orang di témbok pesuang kéngkén ni anak alit. Oh, berarti yang pesuang di témbok, kadén cecak benyo ni. Ah, ani orang pesuang di témbok, ternyata sing misi gigi. Rai. Ya. Yé, men ya orang ni pesu, ngudiang cang pesu? Yé, ni kéné ngayah. Ngayah apa orang ni? Ngayah ngigel. Oh, ngigel. Man kéngkén sebanyak apa dan ramé penontonnya, Rai? Oh, luar biasa, jojo menyong. Maksudnya? Karena dingin mungkin wénten di kuaregan. Orina nampak-nampak kok tawang yang kal pesu. Eh, nampak-nampak naman karpet besik. Karpet apa? Kan nyamretek gitu nah. Saya narani karpet. Apa dan nih? Ini terpal nih. Oh, terpal nih. Karpet orang ini. Terpal jumah nih nak ngosot nyemo-nyemo gabah nih. Oh, nyi. Wah, penyap ke jumah gadar gigit git genit penyap. Biajemnya apa mentagih nyi bebang terpal to? Apa tagih nyi? Sing lagi apa ben suksema, artinya ini menceritakan bahwa semeton iriki sampun ngajegang yang namanya seni dan menghormati yang namanya tamu, itu artinya. Rai. Ya. Yang saja rame penonton mabalih, coba malu tes tepuk tangan nih, Rai. Tepuk tangan dari regu A. Jadi misi regu A maksudnya. Nah, cerdas cermat. Rai. Ya. Yang kepesu nih ngoyong-ngoyong malu ditu, Rai. Matimpo nak nyi apa nggih nyi ya? Wah, misi matimpo. Nah, ya, kan suba ada kesepakatan men ya kal pesu ngigel nyi matimpo. Ini kan mau kéweh gaé kok. Adi kéweh nyi matimpo kan kéweh nyi dadi nak lo mula harus kita. Aduh. Nyén jantung ngancuk cit. Maksud nyi ngancuk kéngkén. Busan mau matimpo tiang dini. Yo maglejek to yo ancuk cit. Tawang cang nyi to sing ada ning ngancuk, Rai. Menapa tuh? Iya, duet nyi itu lakuan nyi kuri to. Ngomong-ngomong dué jejak hati apa tuh dué? Dué nyi ya. Serem tuh dué tuh. Ah, kan nyi man koné man pical yang kayangan dalem koné. Apa? Itu apa tuh mau kocok ajak krecenik, ah? Wah, yén kéto ya orin malu nén. Orin kéngkén maksudnya? Yan, diolas, Yan. Lek ngati bedik nah. Jani ngayah dini di pura, bin satu pura gedé dini di Batu Panes. Diolas sekarang wayannya. Bo, bo. Eh, Rai. Nya, ya, panguntul, ya, polon. Eh, Rai, nya, Rai. Nya, Rai, nya, tuh. Wayan. Wayannya. Yan bongol. Wayan bongolnya. Tuh, nyaman bola pingpong yang dua. Nyenang nih sing dari kéto tuh. Sing bola pingpong adané. Apa tuh? Tebu sing majemu adané. Jorok tuh. Tebu majemu adané. Apa tuh? Ih, sing dadi orang. Cang orang ini mau nawang tuh. Nah, nyak mau matimpuh nih kalau agak ningkang nah. Jeneng nyi ningkang bener kéto matimpuk. Nah, sakit yo. Nah, tepin entut nyi ya. Ah, simpetan ya. Ya, simpetan, jeneng nyi. Nah, kéto bang entut, nah. Do, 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 enggak, enggak. Nah, kéto bang. Dah bodoh. Oh, nya ya nengil ya. Nya nengil. Nya. Nah, ngoyong nak ci matimpuk ditu malu, Rai. Nah, coba sekan nak nyi makenyem malu tatakin jaget nyi, Rai. Jaget nyi tatakin to idih-idih ada nyi. Ah, coba lihat nén ke depan, Rai, makenyem, Rai. Kan ada depan. Iya, itu di malu nyi ya. Makenyem. Lihat ke samping ke kamera, Rai, makenyem. Ni jegég sajan, Rai. Cara nyén. Cara bojog. Rai. Perwadan. Perwadan apa ya? Ayo, ayo, ini ditu cakap pesu. Halo. Pesu ngene. Biar lu. Lu tidak apa-apa. Rai. Ya. Ayo, saya kunci. Ini gigi sampe. Ini keles tangsi ini ya. Cang ore jak panitia do gojar nih. Gojar. Apa adané do uyang, apa adané? Kéto getarnya. Gojer. Iya. Rai. Men kénkén yang mara pesunya jegég, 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 kéto, Rai. Kéweh, kacung alih, kéweh, alih, kéweh, kéweh. Men kita ini tidak ngeliat yang saé, men jegég yang buka kéné, Rai. Yén alihang dini, di, apa adané? Cara dagang tipat. Dagang jeneng, masa cara dagang tipat sih kayak ini apa? Dagang tipat nu dini to. Jegég, Rai. Kadang ngadep jukut paku. Hah? Ngadep got merah. Kan yang cara ya kita. Cara artis. Artis nih. Anu di Jakarta tuh. Nyén to? Cara nyén ya danu di situ. Bé yang takon nyén nawang ya yang nyi nang liang saé lengok. Cara anu sing nu tuh. Ah, dina mati nyi ngaliang cang saé. Nu hidup orang. Hah? Ning hidup nak Rai. Cara Desi. Desi nyén. Ratna Mangali. Ah, jeneng nyi ya. Oh. Rai, Mémé Déwa Ratu. Adi kéné jajan nampak-nampak dumun nggih, Pak, Bu. Kenapa ini kenapa jangan jauh-jauh gitu, nanti kamu nggak bisa silau lihat kayak gini. Oh. Ya, padahal gratis ya. Iya. Gratis nontonnya kok jauh-jauh ya. Iya, nampak-nampak nggak apa-apa. Mani-mani nggak bawanya kursi ke sininya. Hah? Bawanya kita ke kursinya ke sini. Iya, bawanya kursi ke sini nggak apa-apa. Biar leganya dia. Rai, ya kalau masalah. Ya, ini lutut yang di belakang, nggak masalah. Ikutin engkén cek yang legal, kita ikut kan, Rai. Pemilu yang. Oh. Oke. Oke. Menabuh yuk, tarik. Ditu rin uget san nyi jeneng nyi. Aduh, nah. Sekan lu. Ya. Petanganan nyi bisa. Nah. Satu, dua. Bah, coba nya. Nya. Nya, nyi mundur malu. Mundur, nyi, udah nyi di depan tuh ya. Emak. Ini mémé Déwa Ratu, Rai. Coba mainin, Rai. Mémé. Ija nyi man ngemaling bungkung kéné, mémé Déwa Ratu. Wak misi batu. Batu apa tuh? Batu lima. Jan, mémé lima nih, coba kéné, Rai. Mémé. Adi kéné gedé-gedé. Adi gedé-gedé, Rai. Coba, ba tawang ngigel, ba. Nyi maluler malu nangis. Maluler misi. Ah, nyi udah kata mémé. Oké, deh, jalan banyak itu kedas. Nyi kedas maluler, nyi makan ngigel, nyi udah kata mémé Déwa Ratu, lima. Luler apa, anggon banyak luung. Iya. Sing nawang nyi gampang pergi ke supermarket nyi. Beli lulur. Lulur. Capné Sekar Jagat. Né ba misi masih lulur né kéné, gén merek kulit ben. Kulit apa jenengnya? Merek. Apa merek nih? Rejang Renteng. Ini kakaknya, Rai. Rai, masalah. Ya. Nawang la ati dari pregina profesional, jit tengah kalangan. Nya geges jit. Men busana. Nak menin celana. Menin celana, leang nak bedik. Engkén menin. Ada gerak gitu. Biar tak menin celana kan mesti ada gerak. Cara menyiasati. Engkén cara menyiasati. Yé, yén raga suba profesional ada cara lain. Ada caranya. Pasti pas ngenah ngeges jit. Men kudiang. Kéné cara. Yuk, nong dé nang dong, urukan dé bedik. Yén genit jit, ya. Yén genit jit, eh? Lima tetep di samping, jang pang saruan bedik. Jit geran. Ini kita pada cang cacingan, ya, Rai. Adi, ijo lakon méngkég kok. Nggak benyek, Rai. Ini berat udah jadi sadahi, hancur. Apané berat jenengnya? Bo méngkég nih. Apa? Ini misi ndut. Oh, yang sindut kita masalah, kalau bagaimana kalau di sini ada ngéngé? Ngéngé apa sih ada namanya apa meterpal jenengnya? Oh, meterpal mané gén gagas ges-ges. Bo karuan né gabah gén mesiso dini moné liun né. Nah, awas yang ada terpal ngono gabah nih. Ini bukti salah satu 100% nih sudah gabah tuh. Aja. Sing kéngkén, Rai, ada raga nang aturang ayah, seken. Sing kéngkén, sing mani. Kalau gas-gas ges-ges, sing kéngkén. Sing kéngkén, yang tinggal gampang. Kalau nyi gatal-gatal tinggal ke apotek beli obat. Oh, ke apotek? Iya. Nah. Kok nyi sing menyonyo, Rai? Kok sing menyonyo? Buyeng sak, busan énggal-énggal, melaib. Iya, nak kagén nyonyo, Rai. Memang gén ngelah nyonyo. Ngelah nyonyo, iya, kenapa? Oh, iya, ngantung gitu nyonyo. Ah, nyonyo, ni agat hidang yang ngigel nganggon nyonyo masih. Oh, gitu. Ibi yang peteng man ngigel. Ijo. Yé, ibi man ngayah masin kan? Hah? Coba, kan beles nyonyo yang, ah. Apa beles? Jemuh yang di emperan rumah yang. Oh, bo jemuh lantas éngké lantas. Tuh, bo busan paling oleh nyonyo masin. Adi paling. Oh, paling. Ijo lah, jemuh yang ibi. Boya majemuh sih itu jemak. Sing ada. Ijo lakona. Di paon. Adi bisa dipon. Anggon ngumbah piring ya mama ya. Tapi kurang mama. Iya, nah, kenapa anggon ngumbah piring? Iya, nyonyok yang capnya beda. Apa bedanya? Men cingak ida dané sareng sami nih, istri. Ibu-ibu gégé nih. Ibu-ibu nih, cap nyonyoknya Nokia. Oh, Nokia. Heeh. Apa itu Nokia? Nongol ketat indah asli loh. Eh, gitu. Iya, iya. Iya. Ericsson. Ericsson. Enak diraba isinya spon. Nih, kéngkén beli kayun ngeraba niki raba aja deh, Mas. Kenapa kéngkén gratis daripada ngalih ke Bung Tomo? Nih, dia jangan takut. Nih, kedék kenyam, kenyam beli ini aja onyang. Kéngkén kiap, Gus. Mayan, nah pulas sih bawa anak mulih mau. Ini enak lu mereknya. Apa tuh? Enak diraba isinya bulu. Sak bulu nang. Rai ini coba memperkenalkan diri, siapa? Coba. Coba berarti dia memperkenalkan diri. Memperkenalkan diri biar ida dané sareng sami uning sira sané juga niki mangigal di depan kan gitu. Oh, iya. Heeh. Inggih, ida dané sinareng sami nih. Dan jagi memperkenalkan diri dumun. Seperti pepatah mengatakan, tak kenal maka tak sayang. Betul. Tiang niki pepesengan Gék Rempong, tiang saking Kerambitan. Nggih. Apa mau? Nih, nyén orang mau. Bencong, bencongnya orang bencong. Yang awak Gus toh. Ye, masa kéné cegah-cegah orang bencong awak kamunya. Oh, bencong ben di belakang. Masa yang bencong ini bela ni mendap ke kirai. Bela nak cang orang bencong yang ngerti nak sekéngkén ini di sarai di bawah cang ni bela nak cang dini. Ujang bela. Bela ni ya, masa cang ada ni orang bencong. Orang bencong. Ah. Kéngkén. Bela nak. Aduh, kéwang aja nih, apa Rai. Bela saya di hadapan Ida Betara, masa saya ikutnya mobok? Mobok apa orang nak cang lo gitu, nak yang cewek. Emang gitu, kamu bencong kok dibilang lo? Ah, ih, jangan aja gitu, jangan mau pes jegég, Rai, ini lo. Ayam apa ya jegég? Mau dibilang gitu? Enggak ya, orang kayak cewek asli, eh. Lo ini orang. Apa? Patang, emang kayak apa gitu? Ini apa mendap ke nyi Rai sekah nak nyi? Apa di otak nyi pikir nyi betul ngigel jak dua ini sekah nak nyi ngomong nak nyi? Eh, nyi kada nak, betawa busan kan borin. Nak sing cedok. Nah, gitu, bocoran lipi nah tuh. Nah, aji cicing ngencah. Aji cicing ngencah rangé. Ujang tukang dingin gitu. Apa potret aja tukang foto ya, ini nama manusia yang di kilogram, eh. Apa? Kilogram. Kilogram. Ada ngupload-ngupload foto. Do adan Instagram. Apa? Instagram. Sekat, enggak. Instagram. Ini bungut. Ini cara mau bener gitu. Oke, ini jalan. Engkén. Selo maro lebang do. Hah? Dia langsung bawa bungut. Mau ngomong dah. Eh, wah. Bisa, bisa. Gitu. Apa kau makan? Wah. Ini kedéen jero mangku tuh, nyang lo. Nye, masa. Yang sing ada jero mangku. Engkén. Sing nyak apa kene tadi? Sing engkén. Suéca sesuun. Engkén. Makanya ndang. Oh, ndang gitu. Engkén tas. Hah? Engkén tas. Makanya kalau ngidang lancar ngaturang ayah. Oke, tuh. Iya. Ini ngaturang ayah, mau ngayah apa kan sana? Ampun, ngigal tiang. Ngigal. Magending suba. Magending suba. Oh, ya, nah. Loh, Kang Ujang. Iya, terserah nih yang Ujang, cang oréng, cang main. Magending malu loh. Magending. Gending apa? Karena zaman jani nih, ida dané butuh hiburan. Apa? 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 Hah? Apa? Butuh hiburan. Dibutuh. Langi. Apa? Wah, butuh hiburan. Joget, jogetnya, ya, jogetnya ngibing. Nah, sekarang ngibing nah. Dan saya nyak ibing alih ibonya nah. Aduh, ada ketek-ketekan, ada manusia alien ini. Alien. Tuh, udah papat menggundul lu. Weh, nak berjaket tuh, nah, ada anu. Jeneng alien nak orang ni. Pak, sampun kénten, Pak. Nih, tepuk yang sing kapan Bapak itu. Tuh, oh, dingin. Makanya kan alien. Nih, kénten Bapak. Oh, ternyata di depan kamera nih. Hah? Yé, ada tamu. Nih, tamu ini. Sudah hafal bahasa Indonesia? No. Oh? Little, little katanya. Ah, apa orang? Bedik-bedik tuh apa dah? Little, little. Ah, Donald. Bedik-bedik, bisa bedik-bedik gitu. A little. Apa? Ya. Bisa pakai Indonesia? Sing bisa, bahasa Bali bisa. Bahasa Bali bisa, ya. Tadi sing bisa kalau ya. Bahasa Bali bisa bule, udah dah. Sampean ulung-ulung main. Tadi sampean orangnya ya, penjor orang saripne. Bujang sampean orangnya nah. Ya, bujang yang orang bisa bahasa Indonesia, bahasa Bali dua. Bahasa Bali dua. Wah, pidan mai. Pidan mai. Tidak mengerti. Oh. Apa? Bahasa Indonesia bisa berarti nih. Pidan mai sing misi gitu ya. Sing mengerti. Duh, kita memalu yang bongol aja. Dari mana, Bapak? Penatahan. Penatahan. Dari Penatahan. Sudah makelo di sana Penatahan. Sudah lama kita ya sudah makelo jenengnya. Sudah lama di Penatahan. 2 hari. Oh, makelo. Takon di Bali ya beberapa lama, takon coba. Di Bali berapa lamanya? 20 tahun. 20 tahun, ini bolekan. Tuh. Hah? Ini bolekan. Oneng cang udah dibungsil ya, Mas. 20 tahun. Ini jadi siapa ini? Di sini. Apa gitu? Apa gitu? Ada dia di sini. Sama siapa gitu? Sama siapa di sini? Sendiri ku terbaring, menatap pundaknya. Pedalem, Rai. Hah? Pediji dinya. Nyi nak ngajak ini. Ah, parol ini. Mau cari pacar? Eh, yang sudah punya. Oh, semua sudah punya katanya. Ada yang tidak punya mau? Ini belum. Apa? Ya, habis menari kita ketemu. Hari bertemu ya. Ya, ketemu di Prajapati. Tadi di Prajapati, Rai. Ya, habis nari nanti ya. Ya. Ini namanya Komang, kalau di sini dia rempong, kalau di rumahnya namanya Komang Pepek. Eh, awalnya jadi sih ngomong rojok-rojok gitu. Komang Pepek. Jenangnya. Nih, senang gitu. Halo. Ah. Uyang-uyangan tadi baru itu. Banget cang ciuman terbang, banget cang. Yes. Ah, I look. Takon, nyen ada nih malu, I look, I look, jenang nyisok bahasa Inggris kan bungut-nya. What is your name, nyen ada nih, siapa nama? Oh, ternyata dana. Nggih. Ada yang ngangon ngechat tuh. Apa? No drop. Rob. Rob. Rob? Rob. Rob. Ya, ya. Rob, Rob. Apa ini takonan? Hah? Apa aja kena hibah itu? Cah, kita konin ya. Konin ini, konin lah. Tunangan. Hah? Konin ada tunangan. Ayo, sing aja bule. Bule? Oh. Ye. Kan banyak punya uang ya. Sedikit. Sedikit ya, mai kan jalan batis jenengnya. Wong pengantin. Tadi kita. Gimana kan hidupnya? Ah, senang di Bali? Tidak. Senang di Bali tidak? You like in Bali? Dingin, oh, dingin. Di sini. Oh, enggalan mulih mo. Nyi usir nah, nyi usir nah, nyi takon nah, nyi. Takonan demen di Bali. Takon aja, ayo. Panas lah nih. Dingin. Ah, yén begitu, ah? Mani ongkoh ditu nengil di Badung. Ah, engké mani. Di Jalan Matahari kan terus panas. Tuh ada jalan sisi matahari ini, naik. Matahari nyenter panas. Ya. Apa orang? Siang-siang matahari yang nyenter. Oh. Jejak yo kada matahari nyenter. Sing kéto, sing iya, sing ngerti munyin nyi. Jani ngibur nak toren lagi ngibur sana. Sekaligus ngibing. Woi. Ngibing nah. Nah. Yo, alit-alit maran ngibing, masa ngibing nah. Ya. Oh, nah, alit ajak dua tuh nah. Ayo, ajak dua ngibing malu alit. Are you like dancing? Wah, ada setengah baju kok, cengeng. Oh, magedi ba, magedi ba. Koné gibing, jenang né alit-alit, eh. Main nak, eh, gamelan beli. Ada. Nah, joget gong. Main nak gibing gong. Alé raya, alé raya. Ini lah, bagus nih, besik, kau jangan lah gitu. Oh, iya. Nah, ini mana yang turun, ya, sorry. Halo, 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 aduh, aduh, aduh. Eh, kamu nggak bisa satu-satu, kenapa dirimu memperkosa diriku di sini? Nanti aku beling gimana? Nanti ini kalau dia pulang, dimarah sama mamanya dia gimana? Jero, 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 di jero lakon bobo banten urusannya.